إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mare moro xa kuɲi, o gari taxi segundinŋa, oro hadise be gari keɲani الحديث السابع. Hadisu ɲerundi, a ya gani الدين النصيحة. Ke hadise kundu, ke xani laslinya islama xunŋa, nanti dina a wure ani noxodon kulla xuɲani. Dina keni noxodon kulla xuɲaya. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana oro fayinda nondo terinkanon cu dangani. Allah gando ɲa soro, soro be no ga gollini ti ke hadise i ga noxodon kulla xunda barni ummatonun dangani. Ko Allah gara ko moxon be subhanahu wa ta'ala, aro faren gara ko moxon be sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. الحديث السابع. الإمام النووي da ko ati عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Hadise ke rawahu Muslim, xo an ga ra mugu moxo manga, walla moxo mbeya. Daga kina. Raga maxa sanko. Abi Ruqiyya Tamim bun Aws ad-Dari radiyallahu anhu, raga baka maxa. Abi Ruqiyya kenni a kuniya ɲayi, ko ga danga hadisi gabe di moxo be, a toxon ni Tamimi ya. Tamim bun Aws ad-Dari, Aws renme ɲani, ad-Dari ke ɲani, radiyallahu anhu, Allah ganda dunge a maxa. A kenni, awa, a ga silamaxu, a ra xisa kawa finten ko farenda sallallahu alayhi wa sallam, kenga xo a tuyintenga hadisi kitabundi, ati, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Allah faren, Allah nabi ɲimme ke de, sallallahu, yelle Allah gana tigande ɲa, alayhi a kamma, wa sallama, yelle Allah ganda faren kisi. Qala, ati faren ti, addinu, o bati kille ke, dina ke, silamaxu ke, annasiha, noxudun xullaxu ɲani. Silamaxu keni, noxudun xullaxu ɲayi. Addinu nasiha, a ga ti silamaxu keni noxudun xullaxu ɲayi. Qulna, sahabannu i ti, liman, ken noxudun xullaxu ɲana ko danga. Qala, faren ti lillah, a na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala bane kotida. A na ɲa Allah da, wa li kitabihi, a da kitaben danga, wa li rasulihi, a da xi faren danga, wa li a'immati al muslimin, a do muslimon kanan kon danga. Na noxudun xullaxun dabari, muslimon kanan kon danga. Wa ammatihim, a di kutumu mancu feren, i su kof mantu, rawahu Muslim. Ke hadise kundu, koy ga kon nan, Al-Hafizu Abu Nu'aym, nanti, هذا الحديث له شأن, ke fincanu xore wa keda. Finya xonga ke hadise dangani, i ga konno nanti ko Al-Imamu An-Nawawi a ga konno muqaddima ke do ga dange mo xombe ya. Ndo famu, a ga ra fasamu taxu be ti ma a ga ra hadisu ku ko mo xombe ya. Honu nati hadise ke taxandi naxtandi cuna ya kammay, wono ta hadise taxandi sikkandi na, wono ta taxandi ɲimi, wono ta mumancu na kenya kamma. Ke hadise kundu, At-Tusi rahimahullahu ta'ala ti ahadu arba'i din. Dina ke taxandi naxatandindu banu be yogo a fay ke. Allahu akbar. Bawni noxodun xullaxu ŋa nta dina noxon ŋa, ken ni mani dina ndambe. Noxodun xullaxu ŋa nta muslimon durun naxan ŋa. Sere ŋa ma noxodun i noxon kudandi Alla danŋa. Xa i faren da sallallahu alayhi wa sallam, a ŋa du ken peti dine. Ken ɲa ni, hadise yogo no ŋa, hadise ke lampunten ni ga tini, i da filla bakka annabi ɲimen maxa ga ti, man la yahtammu bi amri l muslimin, ti sere wo sere ga nta hamminta xundo muslimon pinin ŋa, falaysa minhum, a nti di, a wa da muslime he. والعياذ بالله. ومن لم يمسي ويصبح ناصحا لله. Sere be ga manne la nan kira, na ɲilla kare, noxudun xullanay Alla danŋani, wa rasula ra farenda, wal kitabi ra kitabenda, wal imami hero a kanan kebe ga kane. Sere be ga ma ken dabari, wal ammatil muslimina, do muslimun cu, a ti falaysa minhum, a nti di. Xa الحديث أخرجه الطبراني في الأوسط، وضعفه الإمام الألباني رحمه الله تعالى في السلسلة الأحاديث الضعيفة. Ken ɲa ni, النصيحة, i ga na tandanŋa, ko a ga ti, الدين النصيحة. Farenda ko sallallahu alayhi wa sallama, tanu sikki ya yi. Yo, ko a ga nanti, الدين النصيحة ثلاثا، قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. النصيحة wure ya ni, a na famu, sonondinden do xurandinde. A na famu, ko o ga ti noxodun xullaxu, nan noxon sonondi, nan noxon xurandi, a wa da nan xalasiye ŋutu. A na famu, a ga na ti نصحت العسل, n da yage laga na su sonondi na dabari, أي خلصته من الشمع. An da su bosi bakka kucca ke ma ken xa saganŋa. Yo, ken ɲa ni أصل النصح اللغة، في اللغة العربية الخلوص. Ken ɲa ni na hombo si bakka honga na dura hondi bakka. Ken ɲa ni nasihan ke, xo na noxudun xullaxu, a na famu, a wure ya ni, digame ya ni kebe bakka, a na famu, kalimanŋa, ma jumlanŋa, fora maxa kafumante ya ni, nan tan na xeeri muru serenda, an ga telle katta be yi na noxudun xullaxun da barada. A na n da xeeri ɲa muru tay. An da xeeri ɲa mundu a da, an na xeeri ɲa mulla a da. Ke ya ni nasihan. Xa an ra kal sirenŋa, an ga gongono, an ga hoyna, na ina, an na bone ɲa a danŋa, ken peti nasiha di. والعياذ بالله. Ken ɲa ni, an na noxodun xullaxun dabari, noxodun xullaxu ken maniya, an da fo a wari, an ga, a ga ran poyindi, a ga ran noxodu somi, a ma gi malla kitabinu faren sunnanŋa, an ga da wari kebe ga ken dabari, an na xusa gira, an na daga kattay. A ga na da kattay, an na kona da kebe ga n xawa, an na kaba kebe a ga nta xawa. A na ɲi na an na munda na xeeri ɲa tu, a na kille ɲa wari, a na kande ɲa kita. Ke ya ni noxodun xullaxu. Ken ɲa ni, النصيحة, ke kalima kunduma ke digan xotte, kebe ga noxudun xullaxun dabarindana, a ga gilli na noxudun xullaxun dabari, a ga n xawa noxudun xullaxu ɲaana be danŋa, a na ɲi xeerin gollen noxondi, a do nanti na golle ke dabari. A da ke ɲa ra muru de. Ken bire ke kundu dina ke na ke ya kam. Kabande ŋa rono ken noxonŋa, a na daga sere kawandi, na kabandi bakka fonŋa kebe a ga nta xawa, an paga da noxudun xullaxu. Ɲamarinden xa wa rono ken noxonŋa nanti kari ɲa kundu, ɲa kundu, ɲa kundu, an paga da noxudun xullaxu. Ken ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala xe farenti, لله. قلنا, faren sabanun ti, i ti, لمن يا رسول الله؟ Noxudun xullaxu ke ɲaana ko xa danŋani, e Allah faren. Faren ti لله, a ɲaana Allah danŋa. Noxudun xullaxu na noxudun xullaxu nda bari Allah danŋa. Ke ɲa ni Allah ga tini baane, an na toxo ke ŋa, baane ya ni. An na baane, kote ya batu. An ga di du maxankuto ti kebe, an na toxo ke ɲa yi. An na maxankuto ke, a do sere su nta baana, a do ho su nta baana maxankuto. Bawoni له صفات الكمال. Timme maxankuto nuna Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, والجلالة, daron taxu ndo kallankaxu. An na Alla sonondi bakka fo be a da ga nta xawa. Lemmen nta maxa, yaqen nta maxa, fo ma tere a ma sara, a ma fo tere a ma fo sara. Xo Alla ga ti, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Naam, ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala, an na a baane koti batu. An na batiye ɲa a baane danŋa. An na maxa fo ka hay, an na maxa fo dabari, ho be ga ɲamarin coxina. A ga ra an ga ra do kebe yi, a ga ra an ga ra kebe, an na ken dabari. Kayini xalasiyen ŋa. Ken noxorun xulla xo ɲa Alla danŋa. A ga ra an kaba kebe, an na lato bakkayi. Ken noxorun xulla xo ɲa Alla danŋa. Ken bire, an na Alla xanu, xanuyen xenpa ŋa, an na finu cu xalasindi a danŋani. Xa an ga Alla batan noxorun bura xo ŋa maxa. An ga ti nan Alla dinan canxe, an ga ti nan Alla dinan dabari, noxorun bura xo ŋa maxa, a wure ni xalasin bala. I ga na ti noxorun bura xo, ken ni kebe ga mi i gollen xalasindi Allah subhanahu wa ta'ala da. An ga ne maɲa. Wal iyadu billah. Ken ɲa ni, an ga na i hube xonno, an na xoni ti Alla. An ga na i hube xanu, an na xanu ti Alla. Ken ɲa ni, an ga na i hube ɲaana, an na ɲa ti Alla. Sere wo sere, a ga bara Alla dina ke yi, an na daga gaja, an na ri ti Alla dina noxundi. Alla ra ken ɲa ko. Ken bire, a ro kumeni xawarni, an na ɲonkinden dabari, na xirinde dabari kata Allah subhanahu wa ta'ala yi. Naam, ken noxorun xulla xo ɲa yi, Allah subhanahu wa ta'ala danŋa, a ti ولكتابه, a do Allah kitaben da, an na noxorun xulla xo dabari, Allah subhanahu wa ta'ala kitaben danŋa, Al-Qur'an. Ken ni maŋa, nan tonŋondi ti Alla yi, nan tonŋondi ti kitabe ke xa yi. An tonŋondi ti kitabe ke ya, nan ti Alla kitabe ɲa ni, a ma taga, o tagante fete de. Alla diga mutaya. Alla, a maxankuto ɲa ni Qur'ana ke, an na daro, an na xara, an na a xaranŋen pakken kina gan xawa xarni moxo be. A ga ra an kaba kube nan ni dabari, a ga ra ɲamar kube nan ni, a ga ra an kaba kube nan ni wara, a ga ra ɲamar kube ni ya, an ni dabari. Al-Qur'an, kabanden po xenpanga noxonŋa, ko ɲamarinden xenpanga noxon ni moxo be. Ken ɲa ni, an na a fahamu ŋa gan xawa moxon be di, an na maxa bonondi, a ga ra finun ko moxon be, an ni daga kundunŋa, an na ŋolli ti ya kundunŋa, ayanu kanni taxas, an na xirindi kata Al-Qur'ana ke ya, o na ŋolli tay, na xirindi kata Alla yi, na xirindi kata Al-Qur'an, o na ŋolli tay, o na daga, bo na ayanu kitaben ŋa. Ken ɲa ni, hoho dambe, a ga bune ɲarundini Qur'ana noxondi, an nan cigi, na ken xata bakkanonŋa. Hoho dambe, a ga ŋari ɲaŋoye ɲartini kata Qur'ana yi, an na ken xata bakkanonŋa. Hoho dambe, a ga roxoye ɲartingana Qur'ana yi, an na xata bakkanonŋa. Ken noxorun xulla xo ɲa Alla kitaben danŋa. Soron be no ga tolomolinden do yillan kupanden dabarini. Alla ti kunduwa, i na ti yiwa da ko mene xana do ke ya yi, a do faren killen bogu be wori sallallahu alayhi wa sallam. An na wuru bakka ken, an na sorongongo bakka ken. Keni noxorun xulla xo ɲa Alla kitaben danŋa. Alla ga ra finu benu kanni kiɲandi. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ken ɲa ni, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ken ɲa ni, awa, an fama gab gaban Qur'an, ɲamar ndundo kabando ni dabari, o na a ɲamar xanne ŋutu. Kabando ni wara ɲamaru, o na girti kunŋa. An na sanki xamene, an na maxa Qur'ana xibare su muxundi. Tuwaxu be ga maxa Qur'an, an na bangandi. An nan xenpe kanan ka siru, salafi salihina ni ŋa, i ga xenpe ke be, Qur'ana dinan xibarindi, an nan xenpe ke ŋa, an na maxa dangi. Nanti a, an ke ŋa fotunu sasa, Qur'ana noxondi na ɲa moxo yi, an ke ko sahabanu mani kentu, tabi'ina nu mani kentu. Ayi, an nan cigi noxun be ga sigi, an na maxa ho ko ke be ga ma ko. An na maxa bidiya dabari. Ken ɲa ni, an na maxa Qur'an, an na maxa golta ɲonki lunŋo ŋa. Nanti an na sahana, an na famu, a sitiniya, an na jonginiya, an na roho a xotini me di, an na malikan toxonu ɲa jaxasina, ayanu naxanŋa, an na ayanu ku ɲana ho dingano ɲana toxo yogo ra noxo. An na maxa ken dabari. Ken ni na Qur'ana nan cangata yi, wal iyadu billah. Be ga na ken dabara, ken ma siro Qur'ana danŋani, A kaman peti noxurun kullayi, Qur'ana xa danŋa. Ken bire faren ti sallallahu alayhi wa sallam, wa li rasulihi, a do Alla xayi faren danŋa, noxurun kullaxu ke wa ɲaana, Alla xayi faren danŋa. Ken ɲa ni, o ga giri kebe a do ke, i nta la tu me, parce que nan tonŋoni ti faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, na ken ganciyande na sanqi. A do faren do ho wo dambe gari. Hari buccinne maxa toxono ŋa ni. Hari folema nan nan tonŋoni tayi, an na faren daro, an na roma, an na kallaŋundi, a do kebe gan xawa an na kiɲaŋa danŋa, a ɲamari xanne, an nan jokki do ken ŋa de. Bawoni an na xanu, an na faren xanu xati. قل إن كنتم تحبون الله ورسوله، تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ken ɲa ni, gella xa ga na Alla mulla, xara warro fare ke sallallahu alayhi wa sallam, Alla na xa xanu, a na famu, a na xa zunubunun xafari xa danŋa ni. Yo, ken ɲa ni, Alla faren sunna an na birandi, an na banga na gan xawa moxon be. Naam, faren sunna sallallahu alayhi wa sallam, an na ken ɲa wutu hoho kamma yi Qur'ana dangen palle. Parce que Alquran wa sunna, i ya nta le dome. Alla ta ti nan na Qur'ana wutu, an na faren sunna mboxo bakkano, ken lanta gemme. Ken lanta gemme. Ken ɲa ni, noxurun kullaxu Alla faren sunna da sallallahu alayhi wa sallam, an na sanqi, sere wo sere ga bara sunna ke, sere wo sere ga da xoni an na kaman xa, xoni an na bara kaman xa. Ke ni noxurun kullaxunu xalase ɲa faren sunna da sallallahu alayhi wa sallam. Sere be ga ni sunna gume, an na wara da batten ŋa. Xa sunna ɲa dome, bi sallen maxun jongiye na ɲi xana xanŋa, xana ɲi me xala. Faren sunna jikkunu benu ga noxo, wo nan jikku tiya. Nke be ga konno, na joppin pinayi, a do an ken be ga fayina, an ga tirinkana. Nalli, a na famu axinu kuttun cinna, ngolli ti Qur'ana, a do faren sunna ŋa jikkunu benu ga noxo, a ga do ɲamari, jikku buru, wo na lato bakkiya. Ken ɲa ni, an na faren xanu sallallahu alayhi wa sallam, an na sahabanun xa xanu, xo a yimme ga ɲa gi xanna moxon be, a ga ɲonkindi xanuyen kamma yi, sere su nti xonno munafiqin palle, munafiqin bane na kun xonno. Faren sunna an na ɲa, an na ken ɲa bangandi, an na maxa salle faren kamma sallallahu alayhi wa sallam, xa an na dengini sunna nga da ko moxon be ay. Maxa ɲa bidiya ŋa nabi maxa salle ŋa de. Na ŋuya nabi maxa salle nda bari na ra faren killen coxe, an ŋa gollini xa hu, wal iyadu billah. Bawoni sunna gumen ken ta ba, an ta ɲaana mannan salli annabi ɲimmen kamma ya. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ken ɲa ni, Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam ga ra kubenu ko, an gi to an ni kiɲandi. An na ro faren duwa ŋundi sallallahu alayhi wa sallam, an na maxa hokka hu sunna ke, an na maxa fo kontondi bakkay. An na ngolli haqqe be an ga da wa dangana. فاتقوا الله ما استطعتم. Xa ga ran kaba ho be an na lato bakka ken ŋa. Ken ɲa ni, Alla faren ti ولأئمة المسلمين. A do noxurun kullaxu ken ɲa na muslimun kanan ke, n kanan ko ɲa da. الأئمة, ken ɲa ni jam'u imam. A na famu, الإمام, ken ɲa ni الإمام kanan ke. I gabu gabu ɲa ni الأئمة kanan ko. Ku kundunu, an ni de ma tonŋun kamma yi. Ho ga ni kanan ke ɲa, muslimun kanan ke, i tun kan ɲugo. A na famu, i kanan ke, i président, i raisi, i amiri, an na warre. An ni noxurun kullaxu. Ken ni maŋa, i ga na i tonŋun kamma, jama ɲimmanke, a na famu tun kan ɲugo ɲa ga na, a ga ɲa li hala su, a ga xa kane, muslimun kanan ke ɲa ga ni. An na a wardi ya Alla batiyen kamma, an ni noxurun kullaxu, tonŋu be gi maxa yi, an na ken tonŋu, an na famu, i de ma ken kamma yi, an ni ɲamari xannen batu tonŋun kamma de, xa garen kamma ken peti. An ni kawandi, an ni simmandi ti faren sunna ŋa, Alla kitaben ŋa, subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa ni tonŋun ŋa an na kori dangani. I ga na xatawu be dabari, an na sahaf do wure da ŋa an na mundin denge, ma ɲimme di i na taxu. An na maxa daga social media kamma, xo Facebook ma, YouTube ma, ken xa WhatsApp ma, hotana, nan toxo tunka ɲugo bonen konno, kanan kon problème nun konno. La hawla wala quwwata illa billah. Sunna gumen golle heti ke. An ga da sere su wara a di sinxe, a di kuhune, a di, an famu i da, i xaftani ni. Hari an na ti ke ni sunna gume, an ga da wara ga taxunu, an famu, télévision ma, radio kan ma, WhatsApp ni ma, Facebook ma, YouTube ŋa, A ga digi a bunu tunka ɲugo ɲa kamma, an na ti nanti ken kontonte ɲani siri, siri, siri. Problème nta sunna ke de, problème na yayi. Parce que sunna ma ken xaranŋundi sere su ya, nanti kanan ke, an nan xawanta, an na a lebuwa jamanŋa. Ken pe, faren ti sallallahu alayhi wa sallam, kanan ke ŋa na hube da bada ganta xawa, an nan daga noxudun xulla xo, sirran gundondi an bane da bane. Gella ga na wutu, ken ni ken alhamdulillah, an da baraje kita, a xara killi siren kita. Gella ga ma wutu, kebe gan kamma an da ken ɲa. Xa na an daga taxu kanan ko ŋa i gi bonondini, ken ni xawarijunun kille ɲa. La hawla wala quwwata illa billah. A xa ken ti haxa gabe ɲani, al khawarijul qa'da, ku be ni ga taxuni banŋu ŋa, i ga kamma i ga digamu télévision da radio kan tunka ɲugo, i ga lebuni, i ga bonondini. Ken ŋa ɲa tunka ɲugo susi ha muslime ɲa ga na ɲi, a ga na ɲi a ga taxunu, a ga na kammi golli bure dabarde, an ga lawa kebe da ken dabari. An do a na xanŋa gundo noxodun xullaxun do kawande. An ga nta ken da an pay kuruna de. An na xone an tondo me am golli bure kebe a ga dabari. Ken na maxa linganda de. Ayi. Ken ɲa ni, ken ga na hari giriya, i ga na hota na taxundiya, moxon banan ni kiyan. Dina ke ken ni batte ɲa de. Xa nanti a wo kuna kiya munda mene, ken ga na giri kata kebe ga ri no kun taxa munda, nan toxo bonondinden do, kaninden do hoye, a na yi muslimen xane, wal iyadu billah, ken ta xawa. Ken ɲa ni, an na kanan ko, muslimun kanan ko, an ni noxodun xullaxu bi lutf. Ti moxo moxontaxu ŋa, wa rifq, a do finne ŋa, finne maxanciraxu ŋa, an famu, an na maxa rage, an ga kala pini kamma ya, ma an ga wari nan dan pini kamma, an na duwa kanan ko ndangani, i xeeri ŋa kebe di, a do jamanin xeeri ŋa kebe di, ummatonun xeeri ŋa kebe noxon ŋa. Bi tawfiq, ti maxa gemme ŋa. Ken ɲa ni, noxodun xullaxu ɲa ni ke. An na ken dabari a'immatul muslimin. I kanan konda, an na duyi danŋa. Xutubanu noxon ŋa, kawandiranun ŋa, xarlanin ŋa, an sallun noxon di, an na duyi da ti xeerin ŋa. Xa an ke ŋi langana, i minbari ɲa kamma yi, wal iyadu billah, ken peti, an ga ra sere su wara ga ken dabarini, an na ti nanti ken peti faren ntere kille dun ke ya. Ken bire a ti, wa ammatihim, a di su kafumanton ŋa, aw de ani xo, muslimen su ga ni, sere su ga ni muslime, an na noxodun xullaxun dabari, a danŋani. Ken ɲa na kam moxo, an ga na wara ga ra kebe dabari, a ga nta xawa. A kuna danŋani, irshaduhum. An ni kanda, an ni tulonŋondi, an na killen koyiya. Nanti kiyani, kiyani, an ga ra wari, an ga ra ko moxo kiyani, kiyani. A na xusa fama na killen ŋari. Xa an ke ɲimme, an bane tan, ɲimme, ɲimme. An ga sere ŋa lay wa golli buren dabar, an soro ŋa lay wa fi jankanton dabar, an ga walla i ga fi mexenton dabar, an ta fo ho konno, a ke ɲini kundu ɲan tan, kun, kun, kun. Wal iyadu billah. Ken ma ɲa, ken ɲa ni, muslime, an ga ra kebe tu, an ga tu nan tan kisiye ŋa de, an da tu Alla kitabin faran cunna, fo ku manna kiɲan dan ta nan xaya. Ken ɲa ni, xaranŋe ke na hayo hay ke. Wara ken ɲa ko nanti, an ga na xaran na bogu sanko, an nan ta nan xa bogu sanko. An ga na xara, an na bogu sankoyen noxon di, an nan ta nan xa bogandi sankoyen noxon di. Ken ɲa ni noxodun xullaxu ɲa ni. Bawoni an ga na ɲi, an ga na noxon burondi, an da tuwaxun kita, an noxon buro, an bara sere xaranŋundi, an taxu kundun ŋa. Finu danta do an kitana bonu. Bonu ɲa ni ko ŋa de, an tuwaxu ke daga na. An tuwaxu ke daga na, an da famu, an ga n xawa sadaqatu jariya be kita, an ta kitta, wal iyadu billah. Ken bire, an ta ɲaana sere, ɲa xamaxe soron xa ya xon kane, bawoni, i ti na ke xara xa ke kuruna. An ta sere ɲaama, an ta tini salli, an ta tini suma, an ta tini, an ta tini, hara yi meren caranden de, an ta hari bane konna dangan. La hawla wala quwwata illa billah. Ken bire, saka ken kunda mun ga na ɲa kanan ko ɲa yi. I nda hoho konna garno soro yimme nda gillana. Ken ɲa ni, almamini yogonu xa ga lantay, digame konno hube gi batte toxo soro. Parce que soro ɲa xa ɲa ni i ga moxo mbedi. An ga na manni konno i na, an ga batten toxo soro. Miganco i nan ŋa. A na famu, sara Fir'aunu wa'iza, wal iyadhu billah. A wure an nanti xo ke ga moxo mbe yi, a bononte ɲa ni, soroncu watu. A ma ɲa sere bure ɲa ni, ken xa tele sigi soro, a ga soron kawandini kamma. Noxodun xulla xa an na wutu an ɲimme, an nan du sirondi, ken bire an na tilonŋo a xinin ŋa, an ni xaranŋundi i dinan xibaren ŋa, i dunan xibaren ŋa, an ni suturi, kebe, i wa i be ndo i lebunu ŋa ni ken ŋa. An ni noxurun kulla xudo wure dan. Xa nan daga, awa, wari kamma ya, an ken na kunduwa, an ken ni kafirin ya, an ken ni bidiyangumen ya, an ken ni ke, an ken, amma hari an ta hatu ki sirandan be be yimme gani ke. Yalla watu ba mantatu. A tuyinda i hana, an na xaranŋunda, an na noxurun kulla, an na gongo, an na genge killen ŋa, ken bire ke da, kitun nari wuru a kamma. A karin sere sere ɲa, sunna gume ɲa, hoye ɲa, tawhidun gume ɲa. Xari waren seren kamma kundun ŋa, amma hoho dabari. Allahu akbar. An ni dema muslimon do kafirnun ŋa na i me, an na muslimu kwa demana kafirnun kamma de. An na maxa kafirnun demi kamma. Muslimen ŋa na ro problème su noxon ŋa, an na lura batten ŋa. Alla xonne, an na maxa ken dema muslimon kamma ya. Ken ɲa na an na maxa muslimon jamba, an na maxa i besen xonnaxu, awra an na maxa i hasidaxu. Kebe an ga mullandu da, an na xani xada. Bawna Alla faren da ken ɲa ko sallallahu alayhi wa sallam, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Xadu bana mbeti limana gan ka xunta timmine mangana hon xanu an mare men danga, kebe an ga mulla andu dangani. Kebe an ga nta dungana few maxa dabariya, keni noxudun kulla xunya muslimon cukam. Ken bire tuwanun killen ŋa no ŋani, xaranbalinun killen ŋa no, an ga noxudun kulla xunya ni da moxon be, xarlemun xa killen ŋa no ŋani, an na famu soro xoron killen ka wa no ŋani, an ga noxudun kulla xunya ni ya moxo be. Keni tuwana ɲa, awa xaranŋundini, awa kawandini, awa kitabun dabarini, awa riwi mu mancuɲa dinan xidimande do sunnan xidimande ɲa. Ke ŋa na xata un kita, a kitaben noxo ma, a digamun noxo ma, a xaranŋundu noxo, a kasetin noxo ŋa, a ɲa WhatsApp, a ɲa Facebook, a ɲa fotana ba, an ta xawanta na ke lagana ɲa moxo yogo ya. A ga tun, soron ga tu nanti siroye dunke yani ke ya, an na famu sunna dunke yani, tawhidi dunke yani, aqida dunke yani. An ga ken noxudun kullaxunu moxon be, a ro sere buren na ngeri na bonen dabari, a ga ken noxudun kullaxunde inta bande. Yo ken ɲa ni, o na ɲa honne me kamma ya, an na tora ɲonto bakki kamma, an ga ra nanti hay sere yo ga lebun do ke, an na ngiri gelli to, i ga baxaya, an na dema. "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." Sere be ga na to killen ŋa ra few, an na daga katta, an na tulongonde, an na killen koyayi, ken ɲa sehe ay ba ɲa golli ma ba, xa ɲaana ti honne honne ay, an ta ɲaana ti direye ŋa kamma kundu. Sere ga na sanko, a ga mungu, a ga futuxu, a ga semuwa, an na koyayi moxon be a ga n xawa, ken ŋure an ɲamarinde ɲaana بالمعروف والنهي عن المنكر. Xa an na maxa rage nan ta nan diri kamma moxo yogo di, xoy ku ŋa ni dabanu ɲa ma hotana gani kempe. An na ɲaana honne, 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 mi ganda famu, sere be ga da himpa ma gi xannen xotono, a ro sere be ga ma famu, i kun ta bana. An ga digamun ku ŋa moxo be inta bana de. Yo ken ɲa ni, Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ra ken ɲa ko nanti, muslimin pakke, i me muslimi kamma karago, a wa riwaya tan nanti tummuwani, "وإذا استنصحك فانصح له." A ga na noxudun kullaxu muranŋa, an na noxudun kullaxun dabari a dangani. A wori a na lahiya dabarini, a ri kattanŋa, a nke layi ke bati ndambe a dabarini. Mata xa ga moxo be di, kamma ni noxudun kullaxu na maxa ke di, a nke keni bidiya ɲande. Ken ta sunna ni de. A sunna ɲani, hoy faren kille ɲani. Aha, an ni banganda dangani. A nke layi ke hoy fo fulana dabarini de. Ken xa na kam moxo, a ɲa dunan pe ay ba, a ɲa dinan xibara ay ba, a ɲa lan xibara ga ɲa li hala suyi, an nan noxon kurande a dangani. Ken ɲa ni xa, an na maxa rage an ga sere lagana, an ga wayi bana, an ga lebunu, an ke ŋa na sere ŋa i be ŋari bana, xusa jabati xo goppe. A, xa na kame hi sire dabari, a na ken buru, an ta hara tunu nanti mara hi dabari. Ken ma ɲa. والعياذ بالله. Ken ɲa ni, Al-Fudayl, a ra ken ɲa ko nanti المؤمن يستر وينصح. Mu'mini, a ga na bonen dabari, a ga hutuxu, a ga feresegu, i na suturiniya, i na noxudun kullaxu. Xa والفاجر يهتك ويعير. Xa fajirin ke, kebe tuyinte ŋa ni, ke ni fajiri ɲa yi. Ke golli burenda su a logo. Ke ŋa xa na wayi bana me a dangani. Xa na gancini me a dangani. Xa na farsana me a dangani, karina kunda ma ɲa de. An da ro xa kande, an da xa kunda, an da ɲa kunda, an da ɲa kundu. ويعير, i na lebu. An ken xa ga ke dabarini. An din kamma. Parce que soron ŋa tu nanti ke ma ɲa. O xa sere be an ŋa tu, nanta golle ti golli burey, sakka na sanki, a ɲa ŋa maxa futundiya, i na xusa ken kampiti ke ŋa kin bakar no kin kennande, والعياذ بالله. Ken ɲa ni, noxudun kullaxu, Alla danŋa do faren da do musulmon danŋani, i kanan konda do i kuttuncu, ke na gelli, Alla mbatu ma golluncu fo sere ɲa. Allahu akbar. Ken ɲa ni salafinu ɲiya, i ga na lahi noxudun kullaxun dabarini sere danŋa, i na kawandini a gundon noxondi, i na xiri. Ma yogonu ga ti me, من وعظ أخاه فيما بينه وبينه فهي نصيحة. Be ga ni axin kawandi, an baane da baane na xiri, an ga ra kebe dabari an ta xawa, watu nanti sigira xa xoore ŋa maxa, ya xa maxe ɲaana ŋa, soro ɲa xa ɲaana ŋa, ke kundu ɲa ŋa, xa keta matu, an mandatu mamatu. A na ti, awa ken, n kilu yimme nta ken ŋa few few. An na xusa fama ken xa, na tu mene xa, nimisiya ken de, nimisiya. Yo, keta xa duru naxan. Ke ɲa ni noxodun kullaxu ŋa. Xa sire be, a ga ni ya xilla ga rage na a nasiha jaman noxondi soroncu wano ŋa ni a wa doxona ya wa ken ŋa wa baxa. Ken pay bexunde ɲa ni. Amma mundi an ta tonŋu ke wutu. Har tonŋu ke be an ga da ko wa de. Amma mundi an ta wutu de. Ke ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala gando ɲa soro, soro benu ga me noxodun kullaxunu. Allah subhanahu wa ta'ala gando ɲa soro, soro benu ga noxodun kullaxun xa wutu. Annam Allah nto ɲa soro, soro benu ga ni noxodun kullaxu i ga bututi yimme i ga walla de gunne ŋa dagana, wal iyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ganda taxetana koyoya. Digamen gabe gabe ɲana wa sikere, o ga gemu sawaba ken ŋa ra Allah subhanahu wa ta'ala, o ga gemu xata ken ŋa ra o kuru shaytan, Allah ganda o kisi. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.